ulan sana. Benim güzel anam. Döndüm ana. Döndüm. Merak etmeyesin hanım. İyi olacağım Allah'ın izniyle. Moğol itinin bu satı etimi kesse de canımı almaya muktedir değil. Hem akşam senin etli bulgur aşından yemeden bir yere gitmeyi düşünmüyorum. Ömrüm sana kurban olsun oğlum. Hoş geldin Sungur'um. Hoş bulduk ağabey. Hoş bulduk. Nerede olursam olayım. Hep gönlümde, gözümde sizdeydi. İshak burayı hemen hazırlayasınız. Eyvallah Artuk Bey'im. Hemen hazırlıyorum. Beyim müsaadenle. Haydi Hatun müsaadenle. Artuk Bey'im, önce Allah, sonra sana emanettir oğlum. Evelallah. Hadi ana. Beyim. Ya Allah. Bismillah.